Gwni addoli Dyw, gwyddiwn. Offrymwn i ti o ddiw ein tad, ein clod, ein mawl, ein diolch. Gofynnwn ar ei ti arwyned meddyliau ni, fel y gallwn ni glywed o'r newydd am dy gariad tuag atom. Ar ei ti agor ein calonau, fel y gallwn ni dderbyn o'r newydd dy ysbryd. Ac ar ei ti agor ein llyged, fel y gallwn ni weld o'r newydd dy lawd i ar waith yn ein bywydau ac yn ein byd. Yn enw Crist. Amen. Tegwen sy'n arwen yr emyn gyntaf o'r yma. Rhif yr emyn 136. Y mae Duw yn neffro'r gwanwyn, ef yw awdur popeth byw, a chyhoedda miwsig adar yn y coed mae da yw Duw. Mae ei ysbryd yn ymsymud eto dros y cread mawr. Bendigedig fyddai'r arglwydd, haleluia nef a llawr. Dwed yr haf a'i fwyn diriondeb am y goniant mawr yr iwr. Mae hyfrydwch yn y mynydd, mae cyfaredd yn y môr. Gwelir Duw yn lliwiau'r hydref pan eiddfedo'r cnwd ar grawn. Mae ei roddion yn y berllan, mae ei wyrth mewn sgubor lawn. Y mae Duw yng ngrym y gaeaf pan fwy'r storm dros bant a bryn, ac fy welir ei ryfeddod pan fwy'r llawr dan eira gwyn. Rhif yr emyn 136.
O'r Testament Newydd bore yma, actau yr Apostolion, Paul yng Ngwlad Groeg, Paul ar ei deithiau, a Paul yn agosau at ddinas Athen ar ei daith genhadol cyntaf yno, actau 17. Tra bu Paul yn disgwyl yn Athen, cythryddwyd ei ysbryd ynddo gan weld y ddinas yn llawn eilinod. Gan hynny, ymresymodd yn y synagog gyda'r Iddewon, ac ar rhai oedd yn addoli Duw, ac yn ysgwar bob dydd a phwy bynnag a fyddai yno. Yr oedd rhai o'r athronwyr yn epicwriaid a stoeciaid yn dadle ag ef hefyd. A rhai yn dweud, beth yn y byd yma'r clebryn yma yn mynnu ei ddweud? Meddai eraill, y mae'n ymddangos ei fod yn cyhoeddi diwiau diethyr. Oherwydd cyhoeddi'r newydd da am Iesu ar atgyfodiad yr oedd. Cymerasant afael ynddo, a mynd ag ef at yr Areopagus, gan ddweud, a gawn ni wybod beth yw'r ddysgeidiaeth newydd yma a dreithir gennyt. Oherwydd yr wyt yn dwy'n ni'n clyw ni rhyw bethau dieithyr. Yr ydym yn dymuno cael gwybod felly beth yw ystyr y pethau hyn. Nid oedd gan neb o'r Atheniaid, na'r dieithriaid oedd yn ymweld â'r lle, hamdden i ddim byd arall, ond i adrodd neu glywed y peth diweddaraf. Safodd Paul yng nghanol yr Areopagus ac meddai, wir Athen, yr wyf yn gweld ar bob llaw eich bod yn drach rhefyddgar. Oherwydd wrth fynd o gwmpas ac edrych ar eich pethau cysegredig, cefais yn ei plith allor ac arni yn ysgrifenedig i ddew nid adweinir. Yr hyn yn te yr ydych chi'n ei addoli heb ei adnabod. Dyma'r hyn yr wyf yn ei gyhoeddi i chi. A Duw a wnaeth y byd a phopeth sydd ynddo, nid yw ef ac yntau yn arglwydd nef a deiar yn preswylio mewn temlau o waith llaw. Ni wasanaethir ef chwaith gyda dwylo dynol, fel pe bai angen unrhyw beth arno. Gwnaeth ef hefyd o un dyn bob cenedl o ddynion i breswylio ar holl wyneb y ddeiar, gan bennu cyfnodau ordeiniedig a therfynau i preswylfod. Yr oeddent i geisio Duw, yn y gobeith a gallent ryw fordd ymbalfalu amdano a'i ddarganfod. Ac eto, nid yw ef nepell o ddiwrth yr un ohonom. Oherwydd ynddo ef yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Fel yn wir y dywedodd rai o'ch beirdd chi, canis ei heiliogaeth ef ydym ni. Os ydyn ni felly yn heiliogaeth Duw, ni ddylem dybio fod y diwdod yn debyg i air neu arian, neu fain, gwaith nadd celfyddyd a dychymig dyn. Edrychodd Duw heibio yn wir i amserau anwybodaeth, ond y mae'n yn awr yn gorchymyn i ddynion fod pawb ym mhob man i edifarhau. O blegyd gosododd wyrnod pryd y bydd yn barnu'r byd mewn cyfiawnder, trwy ŵr a benododd, ac fe roi sicrwydd o hyn i bawb trwy ei atgyfodi o ddiwrth y meirw. Pan glywsant am atgyfodiad y meirw, dechreuodd rhai wawdio, ond dywedodd eraill, cawn do wrando ar y pwnc hwn rhyw dro eto. Bydde bendith Duw ar y darllen o'i air. A'n hael yn mynd y bore yma, 64. 64. Tydi si deilwng o llwm can fy nghreuwr mawr am Duw, dyddonied i o'm hamgylch maint bob awr a rwyf yn byw. 64.
sydd ei lwng oll fy nghriwr mawr am drwy bopeth sydd yn bod. Yn ddistaw Gewn ni offrymyn gwyddion. Y mae amser yn dod yn wir y mae yma eisoes, pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd. Oherwydd rhai felly y mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Ysbryd yw Duw a rhaid yw addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Dduw ein tad arglwydd nef a deiar, ffynhonell a nerth ein bywyd. Arglwydd Iesu Grist ein gwaredwr a'n gobaith, rhoddwr bywyd yn ei helaethrwydd. Ysbryd sanctaidd ein diddanydd a'n harweinydd, nerth a bywyd Duw yn nom. Dduw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân, perffaith mewn undod a chariad, yn ein huno a thi ac a'n gilydd, yn awr ac yn oesoedd molwn a chlodforwn di. Ynghyd a'n mawl a'n diolch, offrymwn ni'n harglwydd anghenion ein byd. A themau hynny, y pynciau hynny sydd yn mynnu lle yn ein meddyliau, fel cenedl, fel gwlad, fel eglwys, fel teuluoedd ac fel unigolion. Yn ymwybodol bod gofal ein Duw yn amgylchynu ei fyd. Cofiwn a meddyliwn am y bobl hynny sydd yn troi at yr arglwydd o ganlyniad i ansicrwydd, digartrefedd, a rhai sydd yn ffoi gan geisio diogelwch, a'r pethau hynny ni'n ei cymryd mor ganiataol yn ddyddiol. Parhawn ni weddio dros y sefyllfa rhwng
Rwsia a'r Ukraine. Barhawn i weddio dros arweinwyr y gwledydd ar yw datganiadau fod yn rhai sydd yn ystyrlon, yn gyfiawn, yn onest ac yn deg. Ac wrth i ni glywed a gweld y newyddion, cofion am y bobl sydd yn dod ar newyddion hwnnw i ni. Gan ofyn ar iddynt adrodd yn gywir ac yn gyfiawn yr hyn sy'n ddigwydd, yn ymwybodol o'i gallu i ddylanwadu ar feddylfryd gwledydd a phobl eraill. Cofiwn dros bob un sydd yn gweithio dros rhyddid eraill, dros ei diogelwch. Diolchwn am waith mudiadau hynny a meysydd dyngarol yn byd sydd yn ceisio gwella cyflwr pobl eraill. A gweddion yn enwedig am y mudiadau hynny sydd yn gweithio yn enw Crist a'i Eglwys. Cofiwn am rhai sydd yn byw gydag ansicrwydd o unrhyw fath. Ansicrwydd ynghylch i dyfodol, i diogelwch, i swyddi, a lles eu teuluoedd. Gwyddion dros bob un sydd yn gwynebu heriau newydd yn ei bywydau. A rhai sydd yn troi at lwybr newydd, a rhai sydd yn cael eu hunain mewn tywyllwch, amheuaeth neu anobaith. Fel eglwys gweddiwn dros holl bobl Crist ledled ein byd, a phob un sydd yn galw ar enw ein harglwydd. Diolchwn am y rhyddid sydd gynnon ni i addoli, ac fe offrymwn ein gweddiau yn haddoliad gyda'r eglwys fyd eang, gyda mlawenhau yn rhodd yr ysbryd glân. Y gyfalaf hwnnw sydd i'w rhannu ymhlith Cristnogion ym mhob cenhedlaeth, yn ei harwen i bob gwirionedd newydd. Dros addoliad yr eglwys hon, a phob aelod ohoni. Dros yr eglwys yn ein gwlad, fel y gallu datgan mewn dyddiau ansicr, mae fel hyn y dywed yr arglwydd. A diolchwn i ti o arglwydd am yr holl arwyddion hynny o obaith i ni'n gweld yn y byd o'n cwmpas. Dyfodiad y Gwanwyn. Pobl yn cynorthwyo y rhai mewn angen. A rhai sydd yn rhoi yn hael o'i hamser a'i hadnoddau. A'r arwyddion hynny dy fod ti dal yn lliwio cwrs y byd. Offrymwn i ti ein bywydau dyddiol, y pethau sydd yn ein haros yn ystod wythnos a ddaw, y bobl hynny sydd yn rhannu ein bywydau ar wahanol lefelau. Ein teuluoedd, ein cymdogion, a'r bobl hynny sydd yn taro ar draws ein llwybr a'i anghenion ond yn wybyddus i ti o arglwydd. Cyffeswn ein gwedidau, ein methiannau, y geiriau hynny sydd yn groes i ewyllus ein harglwydd, a'r gweithredoedd hynny nad ydynt yn unol a galwad yr Efengil. Ond wrth gyffesu a chyfaddau, llawen hawn ein bod ni yn troi at Dduw o ras a thrigaredd, sydd yn cynnig i ni trwy heiddiant Crist ail gyfle, a maddeiant o'n pechodau. Offrymwn ein gwyddiau distaw personol,
Gweddïau o ddiolch am fendithion dyddiol, nerth, iechyd, rhyddid, gwres a digonedd o'r hyn sydd angen arnom yn y byd hwn. Ein gweddïau o gyffes, a'n gweddïau o ymbil dros y bobl sydd yn rhannu ein byd a'n bywydau. Llawen hawn yng nghyfundeb y saint, y bobl hynny a fi yn rhannu ein byd, ond sydd bellach yn profi bywyd yn ei holl eleithrwydd ym mhresenoldeb agosaf i tad. Yn ymwybodol o'i cwmni a'i presenoldeb gyda ni, llawen hawn yng nghyfundeb y saint a'r cwmwl tystion, ac offrymon ein heddoliad yn gwyddïau, ynghyd â'i gwyddïau hwy, yn a thrwy heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Ac gan ddefnyddio'r weddi, y ffurf o weddi a roddodd Crist i'w ddisgyblion cynta, gweddion geiriau, gweddi'r arglwydd. Imin 23, gyda thoriad gwawr y bore o Morfelus yw codi'n llef a llafarganu canu mawl i Dduw. 23.
Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Clywed, Nans yn gyhoeddi bydd yr hewl ar gau bore Sul nesaf. Yn atgoffa fi yn eitha diweddar, o'n i yn y canolbarth ac o'n i allan yn cerdded ac roedd yr A470 A470 ar gau, y prif hewl sy'n mynd o dde i Ogledd Cymru ar gau dros dro gyda gwaith ffordd. A fel sy'n digwydd, pan mae pethau fel yna'n digwydd, mae arwyddion yn mynd i fyny, ffordd ar gau, road closed. Ond ddim yn gwybod amdano chi, ond oeddech chi wedi sylwi pan mae arwyddion fel yna, road closed, ffordd wedi gau, a pobl yn tueddu anwybyddu nhw. A gyrru mlaen ta beth, bod yr arwydd yn gweud road closed. A dyna beth oedd wedi digwydd. A mi allwch chi ddechmygu y traffig ar yr A470, un yn dilyn y llall am fod rhywun wedi anwybyddu yr arwydd. Ac o ganlyniad, tagfa, traffig. Gwaith ffordd yn mynd yn ei blaen i fyny'r hewl. Ac o'n i'n cerdded heibio'r ceir yma, ac o'n nhw'n agor i ffenestri. Ac yn cwyno. Ac o'n i'n gweithio nhw, well, the road is closed, there was a sign there, welwch i'r arwydd. Ond o'n nhw wedi gweld yr arwydd, o'n i anwybyddu fe amlaen â nhw. Ac oedd merch ifanc yn gyrru, ac oedd hi ar stop yn car, ac oedd hi'n dechrau mynd i banic. Ac o'n i'n gweithio, well, don't worry, the road's closed, you can turn around. But the sat-nav says the road is open. Ac o'n i'n meddwl, well, oedd hi'n wirioneddol credu, os nag oedd y sat-nav yn dangos bod yr hewl wedi cael, dyle'r hewl fod ar agor. A meddwl hi, well, I've driven an hour and a half, what am I going to do? Ac sy'n rhyw sgwrs da a gweithio i lle i fynd yn y pen draw, ond i dibyniaeth hi ar y satnaf yn anhygoel, ac yn meddwl os oedd y satnaf yn gweud bod y hewl ar agor, mae'n rai bod y hewl ar agor, a'i ffaith bod hi mor fodlon jyst dilyn pawb arall, eistedd yno bod yr arwyddion yn gweud rhywbeth hollol wahanol a bod y ffordd ar gau. Mae'n dibyniaeth ni ar y satnaf, ac yn enwedig dibyniaeth pobl ifanc am hwn i, wrth bod ni'n prasio prawf gyrru. Yn wahanol i'r rhan fwyaf ohono ni, maen nhw'n dibynnu lle bynnag maen nhw'n mynd ar y ffôn, ar ei satnaf neu'r ffôn yn y car. Ac yn yr achos wedes i, pan mae rhywbeth yn mynd o le, maen nhw'n dechrau panico. Le maen nhw'n troi. Yn y cyfnod ni, dwi'n yn gwybod os nhw'n dal i wneud o'n i'n cael ein dysgu i ddarllen map. Map a chwmpawd. Map yr ordinans. A pan mae'r satnaf yn methu, y peth calla yw troi at fap. Ond mae'r sgil yna o bosib a wedi pasio heibio lot o'n pobl ifanc ni. A maen nhw'n cael eu hunain, pan maen nhw'n cael sefyllfa nag yw'r satnaf yn gweithio, neu bod nhw'n methu darllen map, neu deall map, maen nhw'n cael eu hunain ar goll. Ac mae bywyd rhywun. Meddyliwch, llongau slawer dydd cyn dyddiau'r reda. Byddai'r un llong, mawr neu bach, yn gadael yr harbwr y dyddiau yma, heb y reda, sy'n darllen o dan y dŵr ac yn darllen beth sy'n allan yn fanna. Heb y periannau hynny, heb, os mynnwch chi, y teclyn, mae'r peilot a'r goll. Yn ein gwead ni fel pobl, mae gynnon ni rhywbeth tebyg i gwmpawd, sef yn cydwybod. Y llais tawel yna sy'n deud wrthyn ni beth i wneud neu beth ddylen ni wneud. Ond fel y bobl oedd yn troi llyged all i'r arwydd ffordd ar gau, tro ar ôl tro yn ein bywydau, i ni'n troi llygad all tuag at yr arwyddion. I ni'n gweld nhw, i ni'n gweld yr rhybuddion, ond i ni'n meddwl rhywsut bod yna ffordd ymlaen o'i hamgylch nhw neu trwyddyn nhw. Neu bod nhw ddim yn berthnasol i ni. Darlleniad bore yma, Paul yn Athen. Yn ei gael ei hunan mewn sefyllfa lle oedd e'n barnu bod pawb o'i amgylch ar goll. Mae'n agosau at ardal yn Athen lle oedd na dduw i bob
pwnc dan yr hael. Dew i bob diwrnod o'r wythnos a bob diwrnod o'r flwyddyn, mae'n debyg. Doedd dim pall ar grefydda yn Athen. Ond yma Paul, mae'n cyrraedd yno, a mae'n cael y teimlad yma bod y bobl yma ar goll. Bod nhw'n colli'r arwyddion, os mynnwch chi, neu bod nhw'n diastyru yr arwyddion amlwg bod Duw yn bodoli. A wrth i ni edrych ar gymdeithas heddi, i ni'n gweld rhyw gymdeithas sydd felly, sydd ar aml i lefel ar goll. Yn meddwl bod yr arwyddion neu yr rhybuddion ddim yn briodol iddyn nhw. Mae'r eglwys wedi bod yma dros y canrifoedd yn tynnu pobl gobeithio at yr efengil, gyda'r llais yna fel hyn y dywed yr arglwydd. Ond i gymaint o bobl, dyw'r neges, dyw'r arwydd, dyw'r rhybydd ddim yn golygu dim byd iddyn nhw. Paul yn sylweddoli hynny yn Athen, achos roedd y pobl, mae'n debyg, yn ddigon fodlon i byd, yn hapus a'u crefydda, po mwyaf o grefydda oedd gorau i gyd yn Athen. Ond mae Paul yn sylweddoli bod yna un peth ar goll, a mae'n sôn bod yna allor yn Athen i'r Duw nid y dweinir. A mae'n ceisio esbonio i'r Atheniaid, wel, y Duw yma dych chi ddim yn ei nabod eto, mae yn eich plith chi, nid yw ef nepell oddi wrth yr un ohonom. A mae'n defnyddio y ffaith bod y bobl yn fodlon cyfaddau bod yna ddew yno, doedd neb yn ei adnabod, yn rhyw fath o springboard i'r efengil. A mae yna gymaint o bobl yn ein cenhedlaeth ni, maen nhw ddigon fodlon i gyfaddau bod yna rhyw ochr ysbrydol i fywyd. Sawl gwaith mae rhywun wedi dweud wrthych chi, rwy'n berson ysbrydol, ond rwy ddim yn grefyddol. Ys neb wedi gallu esbonio'r gwahaniaeth i fi mewn gwirionedd. Ond mae yna archwaith at bethau ysbrydol gan gymaint o bobl yn ein byd ni. Ond i'n Duw ni, i'n hefengil ni, i'n heglwys ni, dyn nhw ddim o bosib yn dewis darllen yr arwydd i ni'n dangos i'r byd. Paul yn Athen, mae'n pregethu, mae'n cael derbyniad, mae pobl wrth i bodd, fel o'n i'n dweud, ar grefydda yn Athen. Ond yr hyn sy'n gythryddo, neu hyn sy'n cydio y meddyliau pobl, pan mae Paul yn pregethu yn Athen, yw'r neges yma Iesu a'r atgyfodiad. Pan glywsant sôn am Iesu a'r atgyfodiad. Neu mewn geiriau eraill, roedd Paul yn cyflwyno iddyn nhw nid un crefydd newydd arall, ond darlleniad o Dduw yng Nghrist, Iesu a'r atgyfodiad. A'r neges yma am fywyd newydd a'r atgyfodiad, hwnnw daliodd y meddyliau a'r Atheniaid. Ac i gymaint ohonyn nhw, dyna oedd y maen tramgwydd. A mae'r un peth yn wir o hyd yn dweud. Neges yr eglwys, Iesu a'r atgyfodiad. Mae pobl yn ddigon parod i gyfaddau neu gydnabod bod Iesu wedi bodoli neu bod rhyw berson da wedi bodoli o'r enw Iesu o Nazareth. Ond soniwch chi am yr atgyfodiad ac eich chi'n mynd â nhw i feisydd maen nhw methu i derbyn. Ond dyma gleddyf dau finiog yr eglwys ym mhob cenhedlaeth, cyhoeddi mewn gair a gweithred Iesu a'r atgyfodiad. Mae'n amhosib i ni wneud un heb y llall. Achos pan ni fel eglwys yn ceisio wneud un heb y llall, cyhoeddi o bosib Iesu fel y dysgawdwr, Iesu y dyn da, gan anghofio y neges am yr atgyfodiad, mae'n hefengil ni yn efengil wallus. Be sy'n wneud yn ffydd ni yn wahanol i unrhyw neges gyhoeddus arall yn ein byd ni, neu unrhyw ffydd arall yn ein byd ni? Yr hyn sy'n wneud neges yr eglwys yn hollol wahanol i unrhyw neges dyngarol, neu unrhyw fudiad dyngarol yn ein byd ni, yw yr elfen o ras Duw. Bod Duw yng Nghrist yn cymodi'r byd ag ef ei hun, a bod Duw wedi dangos ei natur i ni mewn person, a bod dwy natur mewn un person, yng Nghymru Ian Griffiths. Ac yng Nghrist, i ni'n gweld natur dwyfol Duw, natur graslon Duw, a threigaredd Duw. A hwnna yw cutting edge neges ein hefengil. A
A beth sy'n neud neges yr Efengil yn wahanol i neges pob crefydd arall yn ein byd? Iesu a'r atgyfodiad. Iesu a'r atgyfodiad. A symlder y neges yna. A dwi ddim yn sôn am symlder credu, achos dyw credu byth yn syml. A'r her i chi a fi fel Cristnogion yw credu nid mewn ffydd sydd yn llythrenol, gan dderbyn popeth o henau pobl eraill, neu dderbyn yr holl ysgrythyr fel rheol, buchedd, i ni methu i anifuddhau iddo fe mewn unrhyw ffordd. Beth sydd gyda ni yn yr eglwys yw gair Duw a wnaethpwyd yn gnawd yn Iesu, profiad o Iesu gan y disgyblion cynnar, yr eglwys fore yn adlewyrchu ar y profiad hwnnw ac yn ysgrifennu yr ysgrythyrau, a tystiolaeth yr ysgrythyrau yn pwyntio nôl at brofiad yr apostolion. A dros y canrifoedd, dyna yw tystiolaeth yr eglwys. A tro ar ôl tro yn hanes yr eglwys, pan ni'n gweld yr eglwys yn gwyro oddi ar y ffordd yna, ac yn ceisio chwilio am ystyr i'w fodolaeth, ceisio fod o bosib yn relevant mewn rhyw ffordd, diw hi ddim, gan anghofio a throi cefn ar ei neges greiddiol, mae'r eglwys, fel sef yn ymbalfalu yn y tywyllwch, yn chwilio am ystyr i'w bodolaeth. Be sy'n angen fwyaf ar ein gwlad ac ar ein byd y bore yma? Wel, byddwn ni gyd yn atebion gwahanol. Fel Cristnogion, byddwn ni'n meddwl byddwn nhw gyd yn dod tua'r un pwynt yn y pen draw. Mae'n gymaint o anghenion yn oes e. Mae gan economegwyr i atebion i'r broblemau'r byd. Atebion am o'n i sydd yn ddilys, ond atebion dros dro. Mae gan y gwleidyddion i atebion, neu maen nhw'n chwilio amdanyn nhw. Eto, atebion dros dro. Rydyn ni'n clywed llawer am y busnes yma o'r clodion a'r cyfoethogion, a'r syniad o levelling up. Dwi'n yn siŵr pa mor effeithiol gallai hwnna fod. Achos mae rhyw syniad fel yna bod pawb yn gyfartal, neu dylai pawb cael yr un fath o bethau, bod gan pawb yr un hawliau i gael yr un fath o dal, yn anwybyddu'r ffaith bod dynion yn y pen draw yn bobl hunanol. A bod hunanoldeb y galon ddynol wastad yn mynd i ddweud, wel, gai fwy. Mae'n hangen i yn fwy nag angen rhywun arall. Rhannu cyfalaf yn deg rhwng pawb. Mae rai pobl yn meddwl bod hwnna yn atyniadol. Ond eto, y broblem fanna yw natur dyn. Natur dyn heb i ddiw. Wrth i bobl fwynhau pethau'r byd hwn, mae yna ddyletswydd arnyn nhw i gydnabod bod yna ffynhonell y tu ôl i'r cyfan, bod yna greawdwr y tu ôl i'r cyfan, a bod byw bywyd gan gefnu ar y creawdwr hwnnw, neu'n anymwybodol o ddaioni a bendithion a gras y creawdwr hwnnw, yn byw bywyd sydd yn fywyd dros dro yn unig. Ac yn Athen, gwelodd Paul mai angen penna yr athenied oedd gwirio'i perthynas ar gwir ddew. Symud ymlaen o'i crefydda i sylweddoli bod yna un person yn hawlio i teyrngarwch. A'r neges yna, wrth gwrs, Iesu a'r atgyfodiad sylfaen a'r eglwys. A heb y profiad yna, heb yr efengil yna, heb y brofiad o droiedigaeth, a mae troiedigaeth yn rhywbeth sydd â llawer o ddull a modd a golwg arni, pa bynnag ffordd ni'n edrych arno fe, y newid yna yng nghalon dyn. Dyna sy'n neud yr eglwys Cristnogol yr hyn mai. Hebddo fe, heb y neges hwnnw, ac heb y profiad yna yn ein calonau ni o droi at ein harglwydd, i ni fel y bobl hynny sydd yn anwybyddu yr arwyddion,
sydd yn meddwl bod ni'n gallu mynd ymlaen ar ein ffordd ein hunain, sydd yn troi llygad all i'r gydwybod, a satnaf, y map, beth bynnag yw e. A mae ydych chi darlun o long heb reda. Mae gan Ellis Wyn, y bardd cwsg, y darlun hyfryd yma o'r eglwys fel llong yn tîn-droi yn y niwl, llong ar goll yn y niwl yn troi mewn cylch. A peryg yr eglwys yw bod hi'n gweld ei hunan ar goll yn y niwl mawr yna tu allan, yn ddigyfeiriad, wedi colli gafel ar ei gwreiddiau a'i gwir bwrpas ac yn tîn-droi heb unrhyw bwrpas o gwbl. Gewn ni droi at Dduw mewn gweddi. O Dduw ein tad, diolchwn i ti am yr holl arwyddion o bresenoldeb sydd yn ein byd. Gwyddoniaeth, byd natur, arwyddion o ddaioni y mywydau pobl eraill, troad y cread, a'r holl bethau hynny sydd yn pwyntio tuag at y creawdwr. Ond diolchwn i ti am y ddadleniad cyflawn ohonot yng ngwyneb Iesu, yn dy ddatguddio fel Duw o ras ac o gariad, ac sydd yn cynnig i'n byd neges sydd yn wahanol, neges sydd yn ymwneud â thragwyddoldeb. Cynnarthwya ni, fel Cristnogion, i gynnig yr efengil hwnnw mewn gair ac mewn gweithred, i gyhoeddi i fyd anghennus, neges am Iesu a'r atgyfodiad, neges sydd yn dragwyddol. Yn enw Crist. Amen. Yn hemyn ola, bore yma 756. Gwna fi fel pren planedig o fy niw yn ir ar lan afonydd dyfroedd byw, yn gwreiddio ar led a'i ddail heb wywo mwy, yn ffrwytho dan gywodydd dwyfol glwy. 756. Ewch mewn tangnefedd i addoli'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fwn eich plith ac adrigo gyda chi, yr awr hon ac hyd byth. Amen.